am sin fágá bhaile clí go dtí Frankfurt agus an san Vienna san Austria chun bhla le mo caiile. Seo an áit is comfortí san airport is óga. A ónám nach néontar mór an fís an taistú faoin airport, mar haf sé saimon le. I Vienna, agus seo an áit ina ruga má híon toinne agus ní cailam cad is anam dó chur méid fahead le. Schloss Schönbrunn. Seo rud an Harvest Cycle. Benós le sisi ban rion eile bhí na cónaíon so é seo éithe agus sin a méid a bhí le na thuci. So yeah, agus níl sér fáil é turbé eile ar dain le caiisi díonanta le beláhanna wisdom agus siúcra. So an bhfuil sé go deas buine is tríal an déanaí. Róta. Is ghlachan leis go rósanna ag fás an sa snurach agus sa saoire freisin. So yeah. Ní féidir amach é a háú fé láthair seanscoil sé go hálan. Geall é seo le cisnóir mór máilteach ar fud na háite. Chocolate hair agus an pistachio. Negus le hé dríomh a háise hálan ar fad. Dó isteach anis. Agus Maria. Tá sé siú álan. Schwarzenbergplatz. Umsteigen zu D in Richtung Hauptbahnhof Ost 2 4a.